tal, amiguitos del YouTube? Bueno, veamos que en este video me trajeron un amplificador que ya fue reparado, pero fue todo un desmadre, lo cual vemos que no, todo sucio, todo alambres cortados, todo vuelto mierda. Entonces en este video lo que vamos a hacer es que lo vamos a darle vida a este amplificador con lo que tiene. Es de 200 watts. Y vemos que hace parte de la línea Kenworth. Seguiremos en el trabajo de este video.